Хьамзат, иштта йоккха меттигах лаьцна, йоккха кешнах лаьцна иштта вистхила, хьайна аьлларг, хьайна хетарг ала. Вай хӀинца Мужган олучу меттехь ду, иштта оцу дукъ хьала йолчу тӀера ду, и меттиг ша ерриг Мужган олу юрт лаьттина меттиг. ХӀорш мелха дешнаш ду. Цара шаьш шайн нах дӀабухкуш хилла. Ткъа хӀинца кху гондахь хьо волавелла хьаьжча, генара схьа а, хӀорш мелла а аса дехьа, майстахь а, мелхистахь а, цигахь йолу аса де долчу мелха дешнех мелла а къаьсташ шу магарий, даккхийрий, шайн барамца даккхийрий ду хӀорш. Чохь шозза а, кхузза а иштта тӀекӀал и гӀаьттинаш йолуш, иштта нисделла. Вуно чӀогӀа цхьа шатайпана мелха кешнаш ду. ТӀаккха кхуза гондахь хьо волавелча, и оцу каш чоьхьа волчу оцу метта тӀехула иштта и дӀаюхкуш, и цӀе яго корсам, иштта дӀабуллуш йитина меттигаш ю. ТӀаккха и корсамаш яьгна кӀаро Ӏардина пенош а ду. ТӀаккха схьахетарехь, буьйсанна иштта латош хиллачух тера ду-кх тӀаккха цигахь цара и корсамаш. Ю и буьйсанна лата а еш, яга а еш, кху гондахь иштта я хӀорш мелха кешнаш лардеш цу чохь болу шайн нехан, церан даьӀахкаш ларъеш, я кхузахь иштта шайн цхьацца и обрядаш йолуш, цхьа лелла хила тарлуш хӀумаш ду. Делахь теллина дац, талла дезара, вай бина белхаш чӀогӀа кӀезиг бу. ТӀаккха дуккха а вай хӀинца хӀокху лам чохь миччанхьа дӀавахча, памятникаш ю, ва дуккха а хӀолламаш бу, тайп-тайпана ког дӀабаьккха-баьккхина чохь. Амма бакъду, царна тӀекхаьчча сурт даьккхина дац цхьадерш. Цхьадерш тӀекхаьчча сурт даьккхина делахь, цигахь хиллачух, леллачух, цу гондахь бина болу болх чӀогӀа кӀезиг бина. ТӀаккха вай историкаш, вай массо а агӀор болу Ӏилманчаш и белхаш жимма алсам баьхча бакъахь дара. ЧӀогӀа йоккха истори ю вай, вуно чӀогӀа шира истори ю, Дала мукъалахь вай иштта и белхаш совбохур бу вай, хӀара хӀума толлур ду вай, Ӏамор ду вай, дуккха а вай хиллачух долу хӀума кхара дуьйцур ду вайн, Дала мукъалахь тӀаккха. ХӀара хӀинца Хьамзата ма-аллара, иштта цӀе ягина меттигаш ю, пенаш. ХӀинца и кор долчу агӀо. ХӀинца йоккхазахь кор ду, коран дехьа, сехьа, и шиъ а и корсам дӀабуллуш меттиг хилла. ТӀаккха кхузахь а хӀинца дехьарчунна тӀехь а хьо пен, муьлхачу пене, пен болчу агӀо хьо ваьлча, хӀинца и кор долчу агӀо. Иштта и тӀехула ягина, цӀе ягина меттигаш ю-кх и корсамаш доьхкина духкуш хилла. ТӀаккха хӀара хӀинца яккхий меттигаш яц хӀорш, хӀинца иза дехьа Мужах ю. ХӀара вай хӀинца Мужган когаш кӀелахь ду, Мержой хи йистехь. ХӀинца йоккха юкъахь, йоккха меттиг яц, иштта цхьа 700-800 метр, цхьа километр хиллал меттиг делахь. ХӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча, материальная культура эр ду-кх вай. ХӀара къаьсташ хилар гуш ду кху тӀехь хӀинца. Цигахьа Мужахахь йолу иштта хӀорш хӀокху кепара мелха каша, иза и дӀо майстахь, мелхистехь, иштта вай малхбалехьа, Нохчийчохь лелла, иштта деш хилла долу кешнах тера догӀуш ду, хьалха поминальный камера йолуш. Ткъа хӀорш хӀокху кепара кешнаш хӀинца эккхахь, цӀеча эхкахь, иштта йоккха агӀо алсам ду. ТӀаккха идентично эр ду-кх вай, цхьаьна тера догӀуш ду кхузахь дерш. ТӀаккха, ну, хӀара болх чӀогӀа леррина бина болх бу, Хьамзас шен къамелан тӀехь билгалдаьккха. И тхов, хӀинца тхойшиъ лаьтта кхуза ойланаш еш, цхьана хӀуманна ирх баьхьна боху оццул бохуш. Вай гӀаланаш, бӀаьвнаш ечу заманчохь тӀаьххьара еш йолу бӀаьвнаш, Нохчийчохь тӀаьххьара йина бӀаьвнаш, церан иштта 15-16 ступенька хуьлуш хилла, и ступенчатая пирамидальная кровля олу цунах. Кху тӀехь хӀинца муьлхха а, маса ю? 13 ю къастехь хӀинца. И дехьара каш йоккхул доккха ду. ТӀаккха иштта болх бу-кх кхузахь, хӀара чӀогӀа тӀехь талламаш бан безаш болх бара хӀинца, Дала мукъалахь. Кхузара-м вай, иштта вай археологаш кхин берш тӀе а балийна, кхуза открытый лист даьллийтина, кхуза иштта чуьра ДНК анализ йоккхуш, аса даьӀахкий хӀума дийр ду вай, Дала мукъалахь. Кху каш чохь дуккха а даьӀахкаш ю Ӏохкуш. ТӀаккха хӀинца хӀара иштта дакъа тӀедуьллуш хилла стеллаж ю, кху чохь хӀара шайн гӀаьттинашка хьаьжжина масийтта хуьлуш хилла. ХӀинца кху чохь, дехьарчун чохь а йисана иштта дечигаш ю. Дукъуш санна ехкина, дов баьххье хьалакхаччалц. ХӀора а цӀена тӀулгаш тӀе ехкина. ТӀаккха и хӀинца кху чохь еш ма, цхьа шеко а йоцуш, бар волуш ю. Уьш бар волуш ю. Чохь расширение йолуш, арахьа ютта йолуш, готта йолуш, шен секхьа тогӀа, чӀо тогӀа иштта йитина. Иштта болх бу кху чохь берг. ХӀинца цу тӀехь цхьацца къовсам аьлча нийса дац тхо, цхьацца версеш хуьлу тхан, цхьаболчара иша вентиляционный иша бохуш. Ткъа хӀинца вентиляционный яла иштта кепара, барвал кепа йитина юккъаш, бӀойн тӀехь еш йолу. ХӀара иштта къилбехьа йирзина цхьа кор долуш, малх гузехьа дижина шолгӀаниг ду дирзина. ТӀаккха хӀара кор хьаьвхи агӀо дирзина ду. Иштта разные стороны света эр ду-кх дирзина кораш долуш. Иштта бина болх бу кхузахь берг. Шорта декъаш ю-кх чохь. ХӀокху шорта ча Ӏиллина, дӀаьртина чохь ча Ӏиллина меттиг ю. Лежбищ хилла. Иштта уьш коьрта туьтеш йолуш меттигаш ю кхуьш. ХӀара хӀинца иза кху тӀехь юста юуш болх бийр бу аса. Мел кӀезга 4 метр, 5 метр лекха ду кху чуьра. Стомар дийнахь кхуза тӀевеана хилла вара со, делахь тахана. Иштта вай махкахь дика вевзаш волу, историк волуш волу, филолог, историк волуш волу Хьамзат Сани Умхаев цхьаьний веанера тхойша кхуза. Иштта болх бу кхузахь. А меттига цу буьххье хьала а ваьлла, Басар Сани ша кхузахь хилар билгалонаш юьтуш ваьллина цхьаъ, цхьа Делан мостагӀа. ТӀаккха хӀинца Дала мукъалахь, ас дохуш долу маьрша хилла дехьа. Кхин иштта хӀара санна кешнаш долуш меттиг ю аьлла тхоьга. Дала мукъалахь, уьш хьалхор ду, цу тӀе а кхочур ду. Иштта хӀума ду кхузахь. Хьамзат, муха ю меттиг? Баьхка ма хаза хир ду кхузахь. Бастера хьозачи ду вайн декаш. Ду, ду. Кхин Ӏа ду аьлла хӀума ма дац вайн, тахана 28-гӀа декабрь ду вайн.